Udah pernah nembak cewek? Wis tau. Terus? Ora gelem. Kenapa? Jare njaluk batiran bae. Jan, kok nglangsa. Ya, Eh, udah pernah nembak cewek belum? Ya udahan lah. Terus? Katanya ntar dulu, yang ono belum kelar. Lah, emang apa? Ya orang ono masih ada dia. Belum lahir ya? Belum kelar. Dia udah pernah nembak cewek? Belum. Lah, emang apa? Orang tinggalnya di hutan dan Terus? Itu banyak juga banyak monyet. Tapi monyetnya ngajak udahan sih. Rian, Ini. Ya, udah pernah nembak cewek? Udahan. Terus? Kagak jadi. Lah, emang apa? Pacarnya temen. Lah. Aduh, enak banget anjing, anjing. Ah, enak kali anjing, anjing. Hei, rokok yang paling enak apaan? Rokok apa? Sampoerna Mild dong. Filter bolong dong. Filter dong. Rokok temen dong. Hehehe.